betapa Rasulullah ini sangat mencintai hambanya ataupun umatnya, lebih tepat umatnya, sehingga Rasulullah dikatakan dalam riwayat yang masyhur, menjelang dia menghembuskan nafas terakhir, perkataan yang disebutnya adalah ummati, ummati, ummati. Kitalah yang ummati itu, umatku, umatku maksudnya. Jadi apabila kita kata kita ingat ataupun kita mencintai Rasulullah SAW, saya suka dengan cara imam tadi. Walaupun mungkin kita masih segan-segan untuk bersalam, dan memang pun belum digalakkan untuk bersalam, tidak apalah, tapi baca juga sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekurang-kurangnya 3 kali bacalah salawat. Ini sedih saya bila saya pergi ke seluruh Sabah ni, banyak masjid saya pergi, waktu salat tarawih pun hilang sudah salawatnya. Dulu kalau di kampung macam dah sah ini pengurusi masjid kalau dah ada salawat ni. Kalau salawat ditiadakan, tidak ada zuq, tidak ada rasa, tiada nikmatnya salat tarawih. Apa beza salat tarawih dengan salat yang lain, salat tahajud? Bezanya ini berjamaah, bezanya buat di masjid, bezanya ada salawat. Ringkas tidak apa, tapi mesti ada salawat. Ini bangun saja, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, bangun, Bismillahirrahmanirrahim, pasal mau cepat, macam dikejar anjing kelang kabut. Tapi selalunya imam yang cepat tu imam yang dipuji lah, yang lambat tu ndak bagus tu imam. Mana kau mau pergi sembahyang? Di Al-Ittihad. Kenapa? Sana laju imamnya. Kenapa kau ndak pergi masjid Besar Gadung? Sana lambat, pukul 9 baru habis. Ini masalah kita. Jadi sembahyang tarawih ini, tarawih daripada perkataan rehat, bahasa Melayu kita rehat, sembahyang sambil berehat-rehat, bukan kelang kabut, ya. Tapi janganlah pula baca macam pertandingan mengaji itu imam, kan? Janganlah pula taranumnya sampai 5 lagu macam mau bertanding peringkat kebangsaan, janganlah. Baca macam biasa, tapi tidak terlalu laju, tidak terlalu cepat, kekalkan tajwid. Bagaimana lagi kita mencintai? Buktinya kita mencintai Rasulullah. Rasulullah ini sangat mengutamakan soal silaturahim atau silaturahmi. Maka dalam masyarakat kita jangan ada yang bermasa muka di antara satu dengan yang lain. Jaga hubungan kekeluargaan. Kalau tiada hubungan keluarga, hubungan sekampung mesti mau jaga. Kalau saya pergi sesuatu masjid, ini tidak terlibat di Beaufort lah, di tempat lain lah kan. Masjid itu kelihatan seperti tiada pemimpin. Tandasnya kotor, sejadahnya ndak berbikium, kadang-kadang ndak cukup, rosak sana sini, silingnya bocor, jamaah tidak ramai, kuliah maghrib ndak pernah dibuat. Salah satu sebab karena kampung itu masyarakatnya berpecah. Sebab itu Rasulullah SAW apabila hijrah daripada Mekah ke Madinah, tindakan awal Rasulullah adalah mempersaudarakan golongan Ansar dan Muhajirin. Muhajirin adalah orang yang berhijrah, termasuk Rasulullah dan sahabat-sahabatnya daripada Mekah ke Madinah. Ansar adalah penduduk asal Madinah. Dipersaudarakan mereka itu. Punya hebat persaudaraan mereka, muslimin dan muslimat sekalian, sehingga ada lelaki yang istrinya lebih daripada satu, dia tawarkan salah seorang istrinya itu untuk dikahwini oleh orang Muhajirin yang berpindah dari Makkah ke Madinah, tidak bawa istri. Kalau kita lah agaknya, bukan dilupak lah, di tempat lain lah, kalau orang lain tawarkan istri dia yang cantik untuk kita, hendak kita menolak rezeki jangan ditolak kan. Tapi golongan Muhajirin yang berpindah kerana imannya tinggi, kerana kecintaannya kepada Rasulullah, dia orang tidak juga ambil istri
itu menjadi istri mereka. Tapi hanya itu sebagai suatu bukti betapa hubungan mereka sangat-sangat erat pada ketika itu. Sehingga boleh kongsi segala-galanya.